Kei te whakatū kaupapa kohi pūtea, kohi taonga hoki tētahi o ngā kōhanga reo o te whanganui ātara. Hei āwhina I ō rātou hoa, I rutua iho nei, e ruau moko I te rātu wiki. Kua hipa te wiki e whakakoikoi ana te hunga no hinohi nei I wā rātou mahi toi, hei āwhina ngā kōhanga I Pākehā I te ru o tērā wiki. Kei te prakatihi mātou te kohanga reo ngā mokopuna o mātou mokopuna mō ki te kohi pūtea, hei āwhina I te whānau mai o Tautahi. Te whakapono ngā mātua o te kohanga o ngā mokopuna, he kaupapa anō kei tua atu o te kohimoni mo ā rātou tamariki. Te kaupapa pai tēnei nā te mea kei te ako o ngā tamariki hoki me pēhia ki te manaaki tangata, ngā kaupapa ngā āhuatanga o te ao Māori. Kei te hari kua te whānau o ngā mokopuna, ko hono atu rātou ki ngā kaupapa āwhina ki era o rātou o Waitaha. Anei mātou te kohanga reo ngā mokopuna e tū ki te mai kapaka, hei a pōpō ki te awhi ngā whānau mai ngā kōhanga o Tautahi. Hei te paupautanga o te rā a pōpō, ka tū ngā manu ti ori nei ki te rorotonu o te tari matua o te puni kōkiri, ki reira whakangahau ai I te marea. Joe Glenn, Te Karamu.